سلوه عن فتية ذهبوا في الدهر الأول. Тхьовра хьалха дӀаяхачу заманна цхьа кегий нах хиннаб олу, къаман юкъера ара а баьнна, дӀабаха. Ерш бу уьш асхьабул кахф. Хетий? Шайн ди ларде аьлла, наха ца бутуш, ширк ца де аьлла, шайн къаман юкъера ара а баьнна, дӀабаха кегий нах, ворхӀ саг хинна уьш. ДӀахо фу йоху Дала дийна? Яа хӀума ца юуш, бадаш беций уьш, иза деций дийна доккха карамат деций иза? Хи мел дац цара 300 шара, лунный календарех 309 лет ду иза. Вай ваша календарь ди, григорианский олу цох ди. 300 лет ду иза ровно, хӀума яа яц цара, хи мел дац цара. Мишта баьдаб уьш? Делан ницкъ кхачар деций иза? Иштта волуш ву, иза ницкъ кхочуш ву, Дела, вита-вита, ай, цу хӀунех дечиг кхайкхаш ву, хьанех дечиг бух тӀе била ву яхаш, доссана къамел мишта ду къонахчо? Хьай? Эхь дац иза дуцург. АллахӀ кхайкхаш ву. АллахӀа бух тӀе била ву, АллахӀ воцчуьнгара дехаш вац. Цхьанне кара хӀума дац. Цхьанна саг кара хӀума дац. Уьш бу хьуна Делан овлияаш, биша бедараш. Фу цара кара? А? Ну что у них есть? 300 шара наб еггири цара, цара кара хӀума хилча. Дала кун фаякун. Цунна лен долуш долу хӀума хьахулаш ву Дела. Ӏабуш! Всё, спать. Яа хӀума йоцуш, хи доцуш. Иза хи яа хӀума йоццушехь ди, уьш буш бен бод, уьш цаьрга 300 шара наб яйта ницкъ кхочуш ву Дела. Цул тӀаьхьа шина ленчахь хьагӀотта. ХьагӀотта беш ву Дела. Дала хьакхалой барзакъа тӀехь дийна, цара 300 шара бедача, барзакъа тӀехь хувцадан доцуш. Иза ма ву иза Дела. Цунца бегаш беш Ӏахайша дена, зурмаш лекхаш, фатаж етташ ден багӀаш нах бу. А, иштта ала мега деций, вашта ала мега деций. ХӀан цхьа запись ю суна хьаяйтани. Ӏахайна ваха цига цхьа саг. ФунехӀ де, шуна цигара хьабаьхка нах бара оза йоху, дӀа а бига уьш дена, Дала пайхамарах дена, дӀа вӀашагӀ а теха, иштта пайхамар царний дена, гулбе, цхьана мажлисе къамелаш деш дегӀар тхо. Тахана. Доккха хӀума деций иза? Пайхамарца иштта бегаш беш бен бийшан вал нахане, а? Шо долчуьра хьабаьхка Ингушетера нах бара йоху. А шен харц яхе, АллахӀо мотт соцаболу иза, а, Делан дин хӀума тӀе мел кхехкачохь. Харц яхе, АллахӀо мотт соцаболу, иза санна долуш долу хӀумаш, фитнаташ, иза санна долу нах кегабеш долу хӀумаш наха юкъе дохуш. Нет, сабар дела ден, сабар дела. Со кхеташ вац, аз яхьа Мусайга. Муса фу яхьа ден. Со и Салманне, дӀо а, Бамткире дӀа а даха ден тахана, хьан дас-нанас вӀашагӀкхийтта къамелаш де, дукха дегӀа а дегӀа, чай мийна, хабарш дийца. Иштта вай мехка дохкуш долу хӀумаш обсуждать де, дӀа-хьа къаьстар тхо. Муса тешаш ма вац со диненча. ХӀай, диненча жизни. Дийден сказкаш дуцуш. Ван волуш ву саг. 400 шо хьалха ден цхьа дӀакхалха ву Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчанца беш хуьлу уьш бегаш. Ай, во, йода йогӀу де, ну, массо йолчу йогӀу де, нех кхалнахе, жеройе, мехкарий, мара бетту, мара бехкаш де, ну, Ӏаьса мел ду хӀумаш дилдаш ву саг ву олу, со ден до, пайхамар бӀаьрг вейра суна, цунна царний иза волчу ваха вара со. Цу сага яхар чул доккха зулам дац, цо яхар фу тхойхьу. Вай моллаш цуьнга ладугӀуш баха. Перевод деш. Цо йоху. Со хьабаьхка нах бара йоху гӀалгӀай мехкара. Цара аьлла, со пайхамарца вӀашагӀ тоха тхо. Встреча е тхуна. Дин-дин хьо Далла халча. Царна встреча е. Хьамзат хьан тӀевийха, пайхамар деваш, Ухьуде воллуш ву. Цаьрга къамел дайта, мажлисе бегӀа-бегӀа, дуккха къамелаш де. Нах мишта кхетта долуш дац. Кашф иза йоху, кашф. Ӏилмул кашф аьлла олу царна. Ай, Дала хӀаллакве хьо, а, ве, вахье харц ву. Хьан Ӏилмул кашф тӀехь. Къамелаш де йоху, вайна юкъе багӀаш бу уьш нах йоху де. Субхьана раббиял Ӏазим. Доккха хӀума иза дам. Уггар динен тӀе Ӏа дуций, Ӏа леладе мега доцуш хӀума дац-кх. Любой хӀума, цу йоху де. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Ӏа ша дийша нах бах. ХӀунех де хьа а бийха. ТӀаккха йоху, хӀинца у юкъе багӀаш бу уьш нах йоху. Сан цара цӀераш яха безам багӀац, шайн безам бале шаьш хьан дуцур ду цара. Ай, фу Ӏа дуцур, ва Дала хӀаллак хьо верг. Ай, буш дуц Ӏа пайхамарца иштта бегаш. Хьайн Дала кхел хьо ерг. Пайхамар ларар иза ма дац. Пайхамар ларар ма ду, цуьнан сунната тӀехь вазар. Цуьнан суннат леладе доцуш йо. Чабан! Саг йоцу саг. Иза нах Ӏахайша багӀа де. ХӀинца иза къамел цӀа дахьарда оккхуза де. Кхетий хьо? Иза даржадерг массанхьа а. Винех де пайхамар бӀаьрг вер, пайхамарца вӀашагӀкхийттар. Аз Делах ду бу хьуна, даджалаш иза дуцурш еце. Даджал, ца лоьххо даджал ма яц. Делан мостагӀий де. Ша ара йогге аьнна ткъажне, зама яла гарга йолчу ханне. Дуккха уьш даджалаш, нах тӀагӀут натуральный йоди, нах динах юхабетташ. Бакъдо хӀама наха ца гайта. Нийсдо хӀама лерхӀам бе безар, наха лерхӀам дӀабахьа. ЛерхӀам бахьа пайхамар суннат тӀехь дӀавахар. Айша дерригаш цига дӀадаха дагӀарш, кулгаш хьалаайдича саг ве веза яха нах ма ду шо. Ай хьиджаб отрицать де нах ма ду шо. Делан де отрицать де нах ма ду шо. Иза бахьанце, ош бакъдар дан ца алара, у мехка цӀий хьа ма михкад. Шоана мишта го пайхамар бӀаьрг? Ай пайхамар суннат ца мишта кхета пайхамар бӀаьшах? Делан мостагӀий! У мехкаде хьа ца деш хӀама дац, у наха хьа ца деш хӀама дац. Нехан хьаькъалаш де, толха де. Нах хӀаллакбе. Ай, пайхамар мел леладе хӀама де, яр вай дакъа дац, яхаш бо нах, мишта пайхамара тӀе бига цуьнца вӀашагӀ кхетийта. Ай, пайхамар духа гу царна. Ванчул тӀаьхьа ди нах ца вӀашагӀ ветле йиш йолуш ву ас. Кхитта меттиг хьаалле цхьанне аз Аллахьца ненена, дех шуьга, цхьа меттиг Делан элча дӀаваьнчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул дезах халкъ оха дуьнен тӀе дац цӀекхаца яха вай. Вай синош е, вай дай-ноаной эггар вайна безаш бо, вай дезалаш е, вай рузкъаш е, вай эггар де вайна де дезаш мел до хӀама, цунна хьалхара дена тахана дан дӀадалла чилхан. Са, иза мел веза волчу сага са чилхан де хьал у секунда латдан дӀадалла. Иза дукха веза вайна Делан элчане. Ну где это было, де? Мича Делан элчане дӀаваьнчул тӀаьхьа? Ах шу марке деккха дац Фатимас. Цунна эггар дукха дезаш до бер, иза ши йогӀучу хана. Мархьабан, я бунайя! Марша йогӀийла хьо, са йига кӀеле кехатах барт баьккхи, шен вагӀачу метте де, шен метте Ӏа гӀоьйша хани цо оцу. Ах шу ма деккха дац цо, пайхамар согат де. ДӀахалха иза 30 шарга кхашлахь. Ай, цо аьнна дац шена пайхамар вен ву аьнна дуьхьал. ХӀана вен вац шен йоӀ йолчу? Цо согат деш. Абу-Бакр Сиддикъ, динах нах юхакхийтта, де дац яхаш, загат дӀалла дац оха яхаш, тӀом бечу хана, 70 асхьаб цунна вийначу хана, эггар пайхамар тожо бо нах, Къуръан ховш бо нах, хала меттиг хани иза, хӀана вен вац пайхамар цигачу Абу-Бакр Сиддикъа дуьхьал? Ӏумар ибн Хаттаба хӀана вен вац иза? Ӏусман вучу дийнахь, цуьнан ши саг, цуьнан ши йоӀ йига нейца ву иза. ХӀана вен вац иза цигачу хьа а этта? Ва нах, айде, ас тешал де саг ву яр, сан нейца ву яр, дика саг ву яр, ма ве яр. ХӀана вен дац цо? Ӏала нах дуьхьал баьнчу хана, адам дехаденчу хана, хӀана вен вац Делан элча? А дийна волчу хьагӀатта кашара, наха бӀаьрг гуш, дуьхьал ван йиш йолуш ма вац иза. Цхьана пайхамар асхьабех саго аьнна хӀама ма дац иза. Аз Аллахьа дуй бу ша аьнна дале. Пайхамарца аша бегаш бийш ма яц, хӀана дуц иза хӀамаш? Аша кхин вайна хьалха ян лела хӀамаш! Нехан деш ду аша хӀамаш! Наха ди ца хайта хӀамаш! Я мохк хӀаллакбе хӀамаш! Нехан хьакъ де хӀамаш! Иза дакъа вайга кхачар. Ахьа хайн мохк де, Делан элча вера хьан, хӀунех де ас цуьнца нах вӀашагӀтехар, узар дӀаяха йолуш я бидӀатчикаш. ВӀашагӀ муш тоху уьш, Делан де дац яхаш. Уьш дика бараш бале а яха ас. Эггар пайхамар суннат тӀехь нийсбаннараш уьш хан бале а, уьш цуьнца хан бац хьуна. Цу къамел хьадеш нахаца нийсбаннараш бац хьуна. А нийсбанчарца къамел деш саг вац иза. Хан бац хьуна, хан бац хьуна. Мел нийсбаннараш бале, эггар иманах хьалбизараш бале, вайна вац хьуна пайхамар дӀаваьнчул тӀаьхьа, каша иза Ӏачувижачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сага наяву бӀаьрг вайна вац иза, набарах вайна веце, набарах иза гуш йиш йолуш ву. «Ман раани фил манами», пайхамаро аьнна де, со гӀанахь бӀаьрг вайна волуш ву саг, «факааннаху раани», со бӀаьрг вайнар санна ву иза. «Фа инна иблиса ла ятамассалу би», соца сан сурт оттаде, иблис бусулба сага дуьхьал да, гӀанахь йиш йолуш дац. Иза ницкъ кхача бац, цунна Дала бан бац. Цудухьа со бӀаьрг вайначо, со бӀаьрг вайна ву бакъонцахь. Сан сурт бӀаьрг дайна цунна. Сан хан долуш долу сурт нагахь санна цунна дуьхьал деладан. Со долуш долу суртане. ТӀаккха цхьаькханена цу хьадисангахь Ӏаланах даьккха маьӀна ду, со гӀанахь бӀаьрг вайначо, «фасавфа ярани якъазатан» яхар, кхоана къематдийнахь со бӀаьрг гуггу цунна. Ас хӀун дан дий, динийнахь суна бӀаьрг вайна ву, пайхамар бӀаьрг вайна суна, хьан вахаш латта, а цхьаькха йоккху цо дий, ӀагӀайн дий. ХӀунда аьлча, цхьа ши-кхо де хьалха дара тхо йохдан догӀу гостинице. ХӀетахь, Гостинице тхуна хьатӀавера иза, йоах, цига цхьана дехар тхо. Ай, яха даьча, йоах, бӀаьрг дайна ца, йоах, суна юхе ма вахара иза. Тьфу! Я АллахӀ, везан Дела, кхераме къамел. Ай, Дала, кхел е хьаьжцӀа бахача наха а, царна ладугӀуча наха а, уьш хӀумаш дорзийча наха а, уьш хӀумаш царна дахьаш веначоа а, иза дагадехачоа а. Цул йоккхагӀа йолуш, йоах, дена, иза миссел долуш, йоах, де, хьурмат де, дина хьурмат доадар, пайхамарний хьурмат доадар дайна дий хьона. Суна бӀаьрг вайна ву иза. Мишта бӀаьрг вайна ву, го йиш йолуш ма вац иза. Во сне можно бусалба сага. Наяву яхь Ӏа. Аз АллахӀа дув бу хьона, цхьанна пайхамар эггара дикагӀа болуш болчу асхьабашта ломашта иза бӀаьрг вайна вале дӀакхалхачул тӀаьхьа. ХӀун ду вай дуьйцур дан? Иштта дуьйцуш яц хӀумаш де.